Kalver başlılar hem kurbaalar. Sessiz sularda, adalarda ana kurbaa brakêr halver. Halverciklär yatêrlar su altında da yavaş-yavaş olgunnanêrlar. Açan geler vakıt, onnardan çıkêr balıklara benzeyän ufacık yaratıklar, başlılar. Onnar hiç benzämeerlär kurbaalara. Onnarın var büük kafaları hem uzun kuyrukları, angılarınnan onnar iki tarafa sallêrlar üzärkän. Uzun günnär sıra var, onnar üzerlär, iyerlär hem büüyerlär. Biraz vakıttan sora onnarın geerki ayakları peydalanêr, güüdeleri büüler. Taa sora büüyer önünkü ayakları hem kaybeler kuyruk. Bu artık küçük kurbaacık, angısı benzeer anasına. Açan heptän kaybeler kuyrucak, ozaman hazır kurbaa büüdü. O soluyêr havaylan, ama var nasıl uzun zaman üzsün su altında, herliim istärsä. Allah ölä yarattı, ani dolayda hepsi büüyer hem diişiler. Nicä dä bu başlılar, sän büüyecän, diişilecän, kaavileşecän hem kuvetlenecän. Vakıdın biri dä olacan ana ya da boba. Her gün sän eni bir şeylär üürenersin. Allahın var sana deyni gözäl planı herbir senin yaşına deyni. Ya sölä bana şindi, neylän sän istersin zanaatlanmaa büüdüünän? Bilermisin, ne deer Allah? İisus boylan büüyärdi, ariflenärdi da gittikçä kendini beendirärdi Allaha hem insannara. Bu yazılı Evangeliyada Lukadan, 2-nci başta, 52-nci erdä.